Kanalımdan ve mutfağımdan herkese tekrardan merhabalar. Bugünkü tarifimde sizler için şöyle yumuşacık, çok da güzel bir simit poğaça tarifi hazırladım. Pastanede satılan o güzel yumuşacık poğaçaların tüm püf noktalarını, tüm detaylarını bu videomda sizler için anlattım. Sözü çok uzatmadan hemen tarifime geçiyorum. İyi seyirler dilerim. Poğaçamın hamur için gerekli malzemeleri öncesinde hazırladım. Şimdi yoğurma kasemin içerisine ilk olarak 1 su bardağı ılık sütümü döküyorum. Ardından içerisine yine 1 su bardağı olacak şekilde ılık su ilave ediyorum. Tarifimde 200 mililitrelik klasik bir su bardağı kullandım. Şöyle bir paket instant mayayı da ekledikten sonra 1 yemek kaşığı kadar da toz şeker ilave ediyorum. Tahta kaşıkla toz maya ve şekeri şöyle erinceye kadar karıştırdıktan sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. Hamuru yoğururken tereyağı da ekleyeceğimiz için 1 çay bardağı sıvı yağ yeterli oluyor. Burada da 1 tane yumurtam var. Onun da tamamını ekliyorum. Bu malzemeleri de ekledikten sonra şöyle güzelce tüm malzemeyi karıştırarak şimdi yavaş yavaş ve kontrollü olarak un ekleyeceğim. Burada 4 su bardağı unum var. İlk aşamada yarısını ekleyerek tahta kaşıkla karıştırdım. İlk aşamada elinizi fazla hamura bulaştırmamak amacıyla tahta kaşıkla karıştırırsanız işiniz daha kolay olacaktır. Kalan unun da tamamını ekledikten sonra şimdi de içerisine 1 dolu tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Bu malzemeleri de karıştırarak hamurumu hazırlamaya başlıyorum. Şöyle kasedeki poğaça hamuru toparlanana kadar tahta kaşıkla karıştırdım. Sonrasında kaşığımı kenara bırakarak 200 mililitrelik bir bardakla yavaş yavaş un ekleyerek poğaça hamurumu yoğurmaya devam ettim. Güzelce kabaran yumuşacık poğaçalar için poğaça hamurunun da güzelce yoğrulması çok önemli. Şöyle yavaş yavaş unu ekleyerek bu şekilde hamurumu yoğurdum ve sonrasında en son aşamada içerisine şöyle 25 gram kadar güzelce yumuşamış tereyağımı ekleyerek poğaça hamuruma güzelce yedireceğim. Ben bu tarifimde toplamda 6 su bardağı un kullanarak hamurumu hazırladım. Şöyle eklemiş olduğumuz yumuşak tereyağını da yine poğaça hamuruna güzelce yedirerek poğaçamın hamurunu hazırladım. Poğaçanızın yumuşacık olması için mutlaka hamurun kıvamının biraz ele yapışan yumuşaklıkta olması gerekiyor. Şöyle yakından da size son kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi pürüzsüz, hafif de ele yapışan bir poğaça hamurumuz oldu. Sizler de lütfen fazla un ekleyerek hamurunuzun kıvamını sertleştirmeyin. Şimdi üzerini kapatıyorum ve kenarda mayalandırıyorum. Ben ortalama 45 dakika kadar poğaça hamurumu mayalandırdım. Şöyle içerisindeki maya kokusu çıkması için hamuru kasede toparladıktan sonra unlamış olduğum tezgahımın üzerine alacağım ve ardından bezelere ayırarak poğaçamı hazırlamaya başlayacağım. Poğaça hamurumuz yumuşak kıvamlı olduğu için bu aşamada elinize yapışmaması için hafifçe unlayabilirsiniz. Şöyle tezgah üzerinde toparladıktan sonra poğaça hamurunu bezelere ayırdım. Bezeleri gelişigüzel olarak kestikten sonra mutfak tartısıyla tartarak 80 gram olarak ayarladım. Sizin tartınız yoksa yaklaşık orta boy bir mandalina büyüklüğünde yapmanız yeterli olacaktır. Bezeleri kestikten sonra şöyle içe doğru katlayarak dilerseniz elinizde yuvarlayın ya da tezgah üzerinde yuvarlayarak pürüzsüz bir kıvam elde ederek bir servis tabağının içerisine alın. Tüm bezeleri bu şekilde yuvarlayarak hazırladıktan sonra şimdi de poğaçalarıma son şeklini vereceğim. Vermiş olduğum bu poğaça hamuru dilediğiniz şekilde yapabileceğiniz çok lezzetli bir poğaça hamuru oluyor. İsterseniz bu şekilde yuvarlayıp sade olarak da yapabilirsiniz. Ben bugün poğaçamı kaşar peynirli, zeytinli ve biraz da beyaz peynirli yapacağım. Şimdi yuvarladığım poğaça hamurunu şöyle pürüzsüz tarafı alta gelecek şekilde çeviriyorum ve sonrasında tezgah üzerinde hafifçe parmak uçlarımla genişletiyorum. Tam orta kısmına bolca rendelenmiş kaşar peyniri yerleştirdim. Şöyle iki ucunu da tam ortada birleştirerek
poğaçama artık son şeklini verdim. Bu aşamada uç kısmını sıkıca kapatın ki içindeki kaşarlar eriyip içinden taşmasın. Şöyle güzelce kapattıktan sonra tersini çeviriyorum ve bu şekilde poğaçama son şeklini vermiş oldum. Ben ilk aşamada tüm bezeler bitene kadar şekil vererek poğaçalarımı hazırladım ve en son aşamada pekmezli suya batırarak simitlik susama buladım. Bu şekilde tüm poğaçaları hazırlayıp şekil verip en son aşamada susama buladığınızda poğaçalarınız kenarda da tepsi mayası almış gibi kabarmış olacak. Evet, tüm poğaçaları hazırladıktan sonra burada 1 su bardağı kadar kavrulmuş simitlik susamım var. Burada da 4 yemek kaşığı kadar da üzüm pekmezim var. Şimdi pekmezin içerisine çok az su ilave ederek hafif sulandırıyorum. Fazla su eklemenize gerek yok. Şöyle çay bardağının dibiyle su ekledim. Ve susamların poğaça üzerinde sabit kalıp dökülmemesi için pekmezli suyun içerisine şöyle 1 çay kaşığı kadar da un ekleyerek güzelce çırptım. Şimdi hazırlamış olduğumuz poğaçaların şöyle bir tanesini alarak önce pekmezli suya batırıyorum ve sonrasında da kavrulmuş susama batırarak yağlı kağıt serili fırın tepsime yerleştiriyorum. Ben poğaçaların alt kısmını susama bulamadım. Dilerseniz sizler alt kısmını da susama bulayarak öyle de yapabilirsiniz. Ara ara pekmezli suyu karıştırın ki unu da dibine çökmesin. Aynı zamanda pekmeze batırdığınızda pekmezli suyu da güzelce akıtın. Ve böylece tüm poğaçalara aynı işlemi yaparak yağlı kağıt serili olan fırın tepsime poğaçaları aralıklı olarak diziyorum. Yapmış olduğumuz bu simit poğaçalar büyük küçük herkesin severek yediği, aynı zamanda yumuşacık ve uzun sürede tazeliğini koruyan çok da lezzetli bir poğaça tarifi oluyor. Sizlerin de bu tarifimi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tarifimi buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi, yorumlar kısmına minik de olsa bir emoji bırakarak destek olmayı unutmayın lütfen. Evet, poğaçalarımızı bu şekilde hazırlayarak tepsime aldım ve bu arada fırınımı da alt üst ayarda 180 derecede açtım ve 5 dakika boyunca ısıttım. Poğaçalarımızı ısınmış olan fırın içerisinde pişireceğiz. Şöyle üzerine de bıçakla kesikler atarak da son şeklini veriyorum ve ısınmış olan fırınıma göndererek poğaçalarımı artık pişiriyorum. Poğaçaları fırının orta gözüne yerleştiriyorum ve önceden ısıttığım için sizin de gördüğünüz gibi poğaçalarım hemencik kabarmaya başladı bile. Poğaça pişirirken mutlaka fırınızı önceden ısıtın. Isınmış olan fırında poğaçalarınız daha güzel kabaracaktır. Evet, simit poğaçalarım artık pişti. Benim fırınımın ayarına göre toplamda 30 dakikada pişti. Sizler de lütfen kendi fırınınızın ayarına göre poğaçaları kontrollü olarak pişirin. Şöyle fırından çıkar çıkmaz bir tanesini alarak da yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve çok güzel oldular. Pastanede satılan poğaçalardan çok daha lezzetli, yumuşacık, çok da güzel bir simit poğaça tarifi oluyor. Tarifimi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Şöyle bir tanesini kopararak da size iç dokusunu yakından göstermek istiyorum. Sizler de videomda bahsetmiş olduğum tüm püf noktalarına dikkat ederek böylesine yumuşacık, lezzetli poğaçalar yapabilirsiniz. Kanalımda birbirinden lezzetli ve farklı başka poğaça tarifleri de mevcut. Açıklama kısmına eklemiş olduğum linke tıklayarak onları da dilerseniz izleyebilirsiniz. Ve böylece bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kanalıma destek olmak için videomu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.